Привет, моя любимая лошадка Ностальгия. Сейчас я расчешу тебе гриву. Смотри, какая она у тебя красивая, белая. Ностальгия нимо рысак эштосысь тужгес чеберез вал. Чапак со борды кыстӥське Татьяна Ложкина. Со мыным яра, со сыӵе чебер, кылзиське. Со мон доры лыктэ, учке, тодма ини. Соос кылем арын гужем тодматскизы Булаысь вал гидын. Нылаш татчы Андрей агаез доры ветлыны кутскиз. Со мон сьӧры лыктӥз вал ворттылыны валэн. И солы кельшиз. Ветлэ, табере кутскиз ветлыны мон сьӧры. Сюдыны юрттэ, сына валъёсыз, ужпиос доры мон пока уг лэзиськы сое. Соос куртчыны могут. И лэзисько сое тӥни сыӵе валъёслы, кудӥз уг куртчылӥсько, спокойноесь. Эшез сярысь Татьяна Ложкина вералоз быдэс Удмуртилы. Нылаш «Детский ринг» элькун вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд кариз. Али ми дасяськиськом, валэн кызьы шонер ветлыны возьматӥсько мон солы, кызьы шонер пуктыны валэз, чтобы мед учкозы. И вот в дальнейшем, шуисько, вырод тазьы, сэрезэ зоотехник но луыса ужалод, чтобы пиналъёс колхозэ ужаны мед кылёзы шуыса, вот сыӵе милям малпанъёсмы. «Детский ринг» элькун вожвылъяськон нырысьсэ ортчоз. Гуртлэн арез улсын 7-ысен 18 аресозь пиналъёс тодматозы яратоно пудо-животэнызы. Конкурсэ куриськонъёсты куто ни, со кык люкетлэсь радъяськоз, нырысетӥез онлайн. «Детский ринг» — это, безусловно, межрегиональное событие. Уже семь регионов страны активно откликнулись на наше приглашение принять участие. Но и с территории Удмуртской Республики поступают заявки. Три заявки с наших районов уже поступили к нам в обработку. Шаерамы ортчоно вожвылъяськонэ куриськонзэ келяз ни Ленинград улосысь вал вордӥсь завод. Отын араб выжыен ужало. Конкурслэн быръён люкетэзлэсь вормисьёссэ шараялозы 24-тӥ куартолэзе. Бӧрысь вожвылъяськон очной амалэ выжоз. Соку ини пиналъёс эшъёсынызы нимысьтыз радъяськись адӟытонын тодматозы. Анастасия Пушкина, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс».